Haba paijak Tiprasa hamkrai motha agulini NGO botol brok khagnang mwchang NC Debbarma hayakba Narendra Chandra Debbarma no bini nogo thangui khakaham yapharkha tei bini logini hik nobai kok salaikha nukhungni khulomung ayuk logui tongthung dophani samung kaham Tiprasa rokni bagui khaimani belai kheno paiflaiya hamjakmung yapharkha NGO bodol rok wngui abono Tiprasa rokni bagui belai kheno mung khaikha Tiprasa rokni bagui joba kotor khaikha omusuk mung gwnang NC Debbarma no paiflaiya paithak hamjakmung yapharkha humboklaikha tei bini nokni borokrokno khakaham yapharkha bini mangplikno humbogui khulumlaikha tei bini hikno bo ethegromui khulumlaikha obahaikino NGO botol rok wngui khakwar khlaiui hamjakmung bai kuplung khaiui Tiprasa dopha samung khaini khakwar khlaiui hamjakmung yapharkha tini haibangkai sung Haba paijak Tiprasa hamkrai motha agartalni angkai sung Bikram Bahadur Jamatia sini dhakoto lo onek bid chakri jibono kam kaham khayam bagai bo Padmashri award mangkha sungbono khakchang yaphanar bagai tim aro sabai hungkai NC Debbarma Narendra Chandra Debbarma bo mantri bon bo to bo ponor একটা award ba mani sungbono bo khakchang yapharkha abon pore sungbono pheligata NGO sungmana non political non religious sung Tiprasa Haba paijak Tiprasa hamkrai motha sung jara retired employee kotai rok sungbo একটা NGO family sungbo torok theke theka sung tini 14-15 jona theka sung amtoi borokno bo chini dolo sung jotoro mansak sung logi tingan chesta khai tongo কিন্তু সতনা সুং হয়তো বা ইয়াক মানে কাসুকসা মংলা সুং মান খাইদেন কাই সুং মংলা অব মেসেজ জেনাবো সুং হাইদি আমতিকেনা সুং তাও খামকাই বাগै দফা খামকাই বাগै সুং খাইবা হাইতেনা নরবো সুং ইয়াক বারবो খাইদি সিনি দল খাইদি সুং নংনা হামबाय